ДӀадаханчу кӀиран чохь Нохчийчуьрчу Устрада-ГӀалахь полицино лаьцна вигина меттигера ши вахархо, яздо Кавказ.Реалиино. Ницкъахоша дӀабигинчийн гергарчара дийцарехь, наркотикех пайда оьцуш хилла цара аьлла шеконашца бигина бу уьш, ткъа наха чӀагӀонаш ю шайн кӀентий наркотикашца бала бацар бохуш. Ша нохчо ву бохуш меттигерчу бахархошкара ахчанаш дохуш хилла Тулан кӀоштарчу цхьана курхалчо. Социал машанерчу шен аккаунтехь яздина цунах лаьцна Нохчийчоьнан зорбан министро Умаров Джамбулата. Мехкан куьйгалхочо тӀедилларца оха маса цуьнан векал хьажийра юьйцу инцидент листа. Гучудаьлла оцу турпалхочун цхьа а хьаса бац вайн къомах. Шен телефон дӀа а яйина, къайлаваьлла и кӀилло, дуьйцу министро. Оьрсийчоьнан бахархошка кхайкхам бина зорбан министро, нагахь санна цу кепара меттиг нислахь, хьем ца беш полисхошка а, оьрсийн дуккха а регионашкахь йолчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун векалшка дӀахаийта аьлла. Республикехь куьйгалле нах хӀитточу хенахь шен ден Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь уьш хилар ша чоте оьцу аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Кху деношкахь шен вешин кӀант Кадыров Хьамзат а, йишиниг Закриев ИбрахӀим лакхарчу даржашка хӀитторах комментари луш дина цо иштта хьедар министрийн кабинетан кхеташонехь. Шен массо а гергара нах ма бац боху мехкан куьйгалхочо Ӏедал коьртехь. БӀеннашкахь божарийн агӀор гергара нах бу сан, амма царех 97% герз карахь бу, аьлла дӀахьедина цо. Жоьпаллин даржашка шен нах хӀиттабо бохург бакъ ца дина мехкан куьйгалхочо. ШолгӀа дов хатта долийна тахана Венехь 7 шо долу йоӀ йийначу Роберта. Бехкевечун могушаллин таллам бинчу шина психиатран жамӀаш кеп-кепара хиларца доьзна юха а гӀуллакх талла сацам бина кхелахоша. Шина лоьран жамӀаш бӀостане доллушехь, Роберт бехк хилар тӀечӀагӀдинчу кхело дӀакъевлинчу клиникехь даккха 13 шо хан туьйхира кӀантана. Лакхарчу инстанцин суьдо динчу жамӀашца шина лоьран дӀахьедар тайп-тайпана хиллехь, кхоалгӀа эксперт хиллера юкъавало везаш. ТӀаьххьарчу шина баттахь дуккха а сахьташкахь Роберт могушалла зуьйш, цуьнца къамелаш деш схьаеанчу берийн психиатре Севекке Катрине ладогӀа Ӏалашо ю кхелахойн хӀинца. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.